Sápmelaččat ko ääna solmakulle saamikulttuura ja ellinvuogibirra, te juuridili Boazodoallu-birra. Boazodoallu lävä häälahus mas puoremusalle nakodan säilyit iäsvuoda, kielä ja kulttuura. Boazodoallulle vuododuvun johtikulttuuri. Boazodoaiggada johtit äälyidässä kuin luuntulus kenjodagait, kaskal daleve ja kässe orhagait. Boazodoallu tarpaha viittis tuotegit. Boazu johtaa viidat kautna hääladaga. Stora servodaga äänatarppu Boazodoallu-kouluin lähti Anne taujadagahan naakkuit Boazodoallu-huseen. Boazodoallu suoramus hastalus pahtaigai le sujkuetunietnami, mi väsiha piedvis päiväi atte iärä perustajit taht huosi min kuetunietnami. Tätä uske hetjunahta min Álgoálbmotvuoigatvuođaid. Juurida maiman hatte mo sujjet min naana kulttuuradbi ja modan pahtebulvi uoppahit. Iärä min mai bokte juuridali tällada hatte midet potjolmus puudis haltsa luontu ja tiehtä moodoppe pirikt. Muuttu, moo piriktai vähtisvuodain mai olomut, buktet ja daahit min Álgoálbmotvuoigatvuoigatvuođaid. Norka laagamelde sahte tuossa sápmelaččat parka Boazodoalluin. Boazodoallu nukodan daldouda ja alkoholvon puhtumlastuodi logu alkus. Johki Boazodoaiggades le iädäsmerkka. Pohtsomerkki juvi tiihtu saanikuin peljide. Boazodoallu le sakka nuppastuva manjimus ođđaáiggi. Oudal kuodahki pohtsui tjuikka ja vaatsi. Taal kävoit odda aikaisas ja jodanissa pojanit. Ällin vuohkille reudan. Ođđaáiggi johti buohka seitsemältä, mutta täällä odmai viesyn tjohkipaihkin. Boazodoallu norkas ja juhkon orhakaide.